Добры вечар, паважаныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добры вечар, як заўсёды. То ўзаемна. Рады цябе бачыць. Вось сёння мы з табой на адным узроўні, як кажуць. Так. Я крыху ніжэй, чым заўсёды. Але шырэйшая канапка такая, ну, статус пастаяннай Павышаецца. глядоўцы. Так, ну, што значыць гэтай канапкі? Тое, што у нас сёння шмат будзе гасцей. А чаму шмат? Таму што восень пачалася, она вот ужо і зімой патыхнула крыху. Гэта значыць, што пачынаецца новы тэатральны сезон. Шмат спектакляў, шмат чаго новага. Вось мы кажам: «Прыходзьце ўсе», і што? Яны ўсе Яны прыйшлі ўсе сёння да прыйшлі. нас. Так, мы пажартавалі, яны прыйшлі. А сапраўды сёння ў нас у гасцях беларускі тэатр «Лялька», і у нас будзе гаворка не пра некалькі спектакляў і не ўвогуле пра ўвесь сезон, а пра адзіны толькі спектакль, якая адбылася ўжо прэм'ера, і гэта ўжо трыумфатар, ужо называюць шэдэўрам. Ну, даведаемся зараз якраз, што гэта за спектакль, ужо кавалачак, самы пачатак, мы яго зараз паглядзім разам з вами. О, добрый день. Добрый день. Ух ты. Як настрой у вас? Молодцы. Алекс, дай-ка святло. Добра так? Бачна? Ну, усе сабраліся? Можна пачынаць. Да. Хай усе збяруцца, тады і пачнем. Тим! Клаус. Ого, Иди, иди. добры дзень. Что такое? Тим, ведаеш, я сёння з раніцы, ну, як заўсёды, а яно не працуе. Так я ж табе казаў не браць, ну што ж ты мне? Ну я вельмі хацеў, але. Што не працуе? Ну, Ну, глядач. паглядзі ты, ну, блин. Што, а што глядзець? Што глядзець, калі я тут нічога табе не зраблю? Так. А што рабіць? Дзе Шульц? Шульц. Шульца за. Шульц! Ну, гляньце, а. Прабачце, калі ласка. Зараз. Ну, дзе ж? Прабачце. Шульц. Давай. Ну, Што? Шульц! Ты тут, прывітанне. Ведаеш, я сёння з раніцы, як заўсёды, хацеў, а яно не працуе. Ну, я зараз пагляджу, можа там. Што можа? А, так тут. Дай, можа, патрымай. Патрымай, патрымай. Ну што? Ну што? О, Хільда, прывітанне. Добры дзень. Прывітанне. Што, у вас зноў не працуе? Я зраблю. Ну, Як давай, я заўсёды. Ну, малайцы. А калі тады пачнем? Ой, Тим, пра тэлефон казаў? Пачакай, скажи. А, давай ты скажы. Я? Я патрымаю. Патрымай вось тут. Давай. Я. Ну, добры дзень яшчэ раз. Адкажыце, калі ласка, у вас мабільныя тэлефоны ёсць? Ёсць? А вот скажите мне, вы гук мабільных тэлефонаў адключылі? Ну, прабачце, так. А давайце мы праверым, ну, вось паглядзім. Сапраўды адключылі ці не адключылі? Калі не адключылі, то, ну, як і я, давайце адключаць разам. Так, адключылі. Ну што, паглядзелі ўсе, праверылі? Вялікі вам дзякуй. Тады давайце тэлефоны схаваем. Ну што, Хільда, усё сказала? Конечно. Малайчына, дзякуй. Яшчэ папросім, каб была, ну, цішыня. Добра, дамовіліся? Вот, калі будзе цішыня, мы можам пачынаць. Так? Ну што? Осторожненько. Усё, Шульц, усё гатова? усё гатова. Працуе? Працуе. Забыў прадставіцца. Мяне завуць Цім, і я распавяду вам гісторыю, якая здарылася са мной, але яна магла здарыцца з кожным з вас. Ой, так што будзьце вельмі-вельмі асцярожнымі, калі да вас на вуліцы падыходзяць незнаёмыя. Яны могуць аказацца не тымі, хто ёсць на самой справе. А гісторыя гэта пра смех і грошы. Пра вельмі дарагі смех. І вельмі танныя грошы. Што, зрабілі? Конечно. Ну, пачынайце, ну. Ну вось паглядзелі мы самы пачатак спектакля «Лялькі» Ціма Талера альбо «Прададзены смех». І прадстаўляем нашых гасцей. А вось ён, той самы трыумфатар, так, пра якога зараз у горадзе ўсе гавораць, гэта Міхаіл Клімчук, рэжысёр нашага беларускага тэатра «Лялька». Вольга Прусак, драматург і педагог-арганізатар, так? Тэатр «Лялька». Дзмітрый Гаралевіч, мастак-канструктар, так? Так. Спадар рэжысёр. Так. Мастак-канструктар. Дакладна. І вось Цім Талер. Цім Талер, Ён сам. Так, вядучы майстар сцэны Аляксей Макарскі. Так. Добры вечар усім. Добры вечар. Ну, давайце ўсё ж такі патлумачым, чыя гэтая прыдумачка такая, ну, незвычайны пачатак спектакля, абсалютна нетрадыцыйны. Зразумела, звычайна Людміла Іванаўна ці нехта яшчэ выходзіць і наконт гуку тэлефона. А тут героі выходзяць, нешта пачынаюць рамантаваць, грамафоны. Чыя прыдумка? Рэжысёрская? Да. Ну, это просто так получилось, что, ну, когда создается вот спектакль, ты всегда думаешь, когда вот актер за ширмой, да, и одни куклы работают, то, ну, понятно, куклы и куклы, все, поехал спектакль. А здесь как бы актеры на сцене, и надо понимать, кто они, кто эти люди, которые рассказывают историю. Я узнал, что Джеймс Крюс, который написал «Тим Талер и проданный смех», после этой книги написал книгу «Куклы Тима Таллера», как бы продолжение. И я подумал, а почему бы вот название не объединить? Там же в произведении барон Трёч дарит Тиму Таллеру кукольный театр. И этот кукольный театр у него остается. Я подумал, а почему бы вот Тим Таллер не был бы таким художником-конструктором, который в своем театре делает кукол и как бы детям рассказывает свою историю? И вот это как бы такая намек на такую как бы мастерскую самого Тима Таллера, где вот работники, которые ему помогают вот делать кукол. И вот они все вместе, вот дети заходят, они их ждут, да, проходите, пожалуйста. И вот они как бы начинают эту историю. Ну а чаму там нешта не працуе з самага пачатку дня? Таму што гэта нагадвае Як ну, заўжды, як з раніцы. З раніцы. Таму што гэта нагадвае любы нават працэс працоўны. Ну да, старый граммофон, ну вот с утра перестал работать, вот они его чинят. Аляксей, ну радасна было, калі Міхаіл прапанаваў? Конечно, радостно. Адразу гэта. Для любога акцёра радостно, калі яму прапануюць нейкую ролю, так? Ну, асабліва калі такую галоўную ролю, там, это вельмі радостно. Ну, я, калі я яшчэ хацеў сыграць нейкую такую трагічную, ну, нешта такое вот, каб амплуа у мяне камедыйнае, так? Ну, я думаю, сам сябе перабароць неяк. Ну, вот Міша мне паверыў, прапанаваў, я іграў. Міша, як адбываўся выбар героя? Ну гэта ж ён павінны ж і смяяцца неяк, так дзіўна. Хадзіў за ўсімі, узгадваў, як там Не, ну я же запісу на дыктафон я в театре. Смех кожнага і потым вечарамі дома праслухоўваў. Нет, понимаете, тут такая штука, что Леша такой. Леша, извини, я про тебя сейчас расскажу немного. Да, не цікава, конечно. Просто Леша такой человек, у которого в какие-то моменты за смехом чувствуется какая-то такая боль. Он смеется не от того, что ему весело, а смеется от того, что больно. А тут как раз вот история про мальчика, который смеялся не всегда потому, что ему было хорошо. Он смеялся из-за того, что грустно, но вот такая вот, не знаю, защитная реакция у этого мальчика была. И Цікава, мне вот так не как-то казаў. он борол свою грусть вот через свой смех. Ну, цікава. Увогуле атрымаўся вельмі такі выдатны сімбіёз і музыкі, і, ну, зразумела, акцёрскай гульні. І вось праца мастака, гэта адзначаюць усе. Дзмітрый Гаралевіч проста зрабіў нешта неверагоднае. І вось тут як адбываецца такі працэс, тут і драматург у нас, так, і Дзмітрый Гаралевіч, як адбываецца працэс паразумення паміж вось гэтай троіцай? Як адбывалася ўсё? Ну вось хто, Дзмітрый, напэўна, першы як ўсё. мастак. Як усё мірна адбывалася. Не, ну Без сапраўды, істэрык. як вось гэтая праца адбываецца, калі нешта прыдумалі, так, і трэба, каб было Ну, прыгожа? спачатку рэжысёр прапануе, мне прапанаваў, як у гэтым спектаклі. Выступіць як мастаку-пастаноўшчыку. Вось, расказаў, які твор будзем рабіць, што «Прададзены смех». Ну, вось і з гэтага моманту пачалася праца. То есть я рабіў нейкія эскізы, накідваў, потом паказваў вот Михаилу. А Міша шмат іх пакрэмзаў, павыкідваў там, это не тое, это не Не, тое. не шмат. Просто Дима не дал бы. Ну, я сначала накидывал как-то свои варианты, свое. Да, Миша и Не то, что прям вот такая сценография, я просто ему вот, ну, в образах там, ну, вот тут вот эта вот сцена, вот тут вот такая, тут вот это вот такое вот что-то. Ну и как бы Дима сам материал. А сначала же Оля у нас пьесу написала. Да, спачатку. Потом уже мы, читая пьесу, произведение, уже вот как-то вместе. Но музыку ты же до. Не. Он не слышал. Оля тоже не слышала. Это у меня все свое. Сваё. Толькі вы яе можаце З інтэрнэту сцягнуў недзе. Ясно. Ну, давайте, Ольга, зараз ваш выступ. Ну, прыгадайце тую сустрэчу, калі Міша прыйшоў і сказаў: «Вось хачу». Ну, Міша просто прыйшоў і сказаў, што яго сын у школе чытае гэты твор. Вось, і цікавы твор, можа, нешта зробім. Ну, я абрадавалася, таму што ўсё ж такі такая сусветная класіка і вельмі багаты сэнс, каштоўны для сённяшняга падлетка, да. То есть я подумала, што гэта можа быць сапраўды нешта моцнае ў наш час, у нашым месцы. І таксама гэта можа быць нешта багатае у мастацкім плане. Вось, ну і вельмі падтрымала гэтую ідэю і зрабіла інсцэніроўку, вось і ўсё. Ну, я думаю, Міша можа пахваліць. Ён мне казаў у размове нашай, што Ольга у нас уваходзіць у пяцёрку Белорусский драматург. Белорусский. Лепшых драматургаў. Лепшых сучасных, да. Да. Лепшых так. Ну, гэта па сціпла. меркаванню Тутбай. Какая разница? Вось з гэтага моманту яны могуць вас Можа, у тройку попадзеш. Не, ну просто рознае меркаванне там. Ну, праца адбывалася лёгка вось над, ну, каб зрабіць гэтую п'есу, таму што, ну, дакрануцца зноў такі да класікі і ну, все мы ведаем так гэты фільм Ціма Талера, ён, Ваня, Але яго ж трэба Ведаеш фільм? Конечно, яго трэба перапрацаваць, нешта залішыць там, Ну, каб што ён спектакль яшчэ жа ён менш, каб не страціць сэнс, так, вось у гэтым Ну, да. складанасць І працы. каб не было копіі яшчэ фільма, так, усім вядомага. Ну, але ж гэта даволі лёгка. Інсцэніроўка — гэта не тое, што там ты са сваёй галавы нешта выдумляеш, да. У цябе ёсць такая дакладная лінія, да, і ты ідзеш па ёй, ты ведаеш, чаго ты хочаш, да, да чаго ты хочаш прывесці, ну і робіш. Дмітрий, прызнайцеся шчыра, вось вам баліць, калі акцёры амаль што здзекуюцца з гэтых лялек, напрыклад, сцэны, калі, да, яны Талера ці У гэтага гэтым беднага моманце Ціма так. расцягваюць, у мяне просто там усё ёкала, таму што думаю: боже мой, там мастак, напэўна, ўжо там сардэчныя нейкія хваляванні, таму што, ну, могуць просто паламаць. Не, ну можа, ён зрабіў некалькі, вы ж не ведаем. Гэта ўжо чацвёрты Цім. Насамрэч хваляваўся. Але я ведаў, што Хочу сказать, что больше мяне ёкало, потому что это калі Ольга і Евгений Гусев, яны это дергали, ну, я неяк сам хваляваўся, потому что это на самой справе і неяк і ў адным спектаклі крыху Сапсавалі. Сапсавалі нагу, але Дима у нас гэта ўсё можа быстро же. Хірург там Хірург, да. за кулісамі Да, адразу. это все так. А, Дмітрий, ну, а нешта былі нейкія вобразы, якімі натхняліся? Таму што, напрыклад, наш рэжысёр, ён калі убачыў вось гэтую маску барона, ён сказаў: «О, это ж Пінк Флойд, сцяна вось». Ну, яму нагадаў вось гэтага персонажа, напрыклад. Ну, барон, вобраз барона мне больш, я, наверное, напэўна, ад вобраза англійскага панча Джудзі, і вот, ось такі, калі помніце. Ну, Помню. І ён натхняў. Ну, не то чтобы натхняў, но у яго такое аблічча трохі д'ябальскае. І вось. А вось усё ж такі натхніў мяне. А вось усё ж такі спектакль, ён ідзе па ўзроставых абмежаваннях як 10 плюс, здаецца. Ну, 10, да. Вось як ён усё ж такі для дзяцей, дарослых ці падлеткаў? Мы хваляваліся, калі першы глядач прыйшоў, так? І таму што гледачу сколькі было? Якраз такі 10, пэўна, да? Не. Першы 11 клас, а потым не, там можа пяты клас. Во, і, і калі вот пачатак спектакля, я, ну, неяк там болталіся, там то сё, я з імі размаўляў, ну і знаходзіцца ж некалькі чалавек, якія могуць там выкрыківаць, але па спектакль ішоў неяк па нарастаючай, і я заўважаў, што ўсе слухаюць цябе, і вельмі добра мне, ну, спадабалася даже так гуляць, і добра прайшоў спектакль, і хоць мы хваляваліся, але прыемна было, што нават і больш маленькі глядач, і дарослы, мне здаецца, любы можа глядзець. Так, любы. Не, ну, мне здаецца, што вось прагучала, што гэта ўсё ж такі больш для падлеткаў актуальна. Вось Ну, да. Ну, таму што нейкі момант нашай размовы. ён жа не камедыйны, ён вельмі сур'ёзны спектакль Сур'ёзны. атрымаўся, і там, ну, шмат перажыванняў, хвалюванняў такіх. Вось Вольга вось калі пісала. Куды вы ішлі, калі пісалі? Вы ж казалі, што патрэбна бачыць мэту і ісці. Не, ну у мяне ж было абмежаванне ўзроставае, вось колькі там у сёмым класе, да, то есть я і разлічвала на такой узрост. Вось, ну а калі прыйшлі нашы першыя гледачы, гэта сапраўды была вялікая радасць для нас, такая нечаканая. Першая была група там 11 клас, 8, 11, а другая група ўжо 5, 6, ну, маленькія больш. Вось, і я нават не магу сказаць, хто глядзеў лепей, яны і тыя Былі глядзелі вось зацікаўленыя. просто, да. То есть гэта сапраўды была вялікая радасць, што глядач так прымае. Таму вы бачыце, ўсё ж такі гэтая вось разбежка: і 11, і 5 можна глядзець. Ну, а вось гэты інтэрактыў, які мы пабачылі ў пачатку, калі вы нешта пытаецеся ў публікі, яны адказваюць, гэта толькі на пачатку і потым больш нічога няма ці удзельнічае таксама? Не, больш Не, няма. больш няма. Больш няма. Больш няма Ну, такого. почему? Ну, Леша постоянно, он как бы от взрослого Тима рассказывает эту историю. Не, Але вам нічога не адказваюць з публікі? Нет. Не. Не, это уже, ну, на працягу спектакля. Але это можа так, як Міша зрабіў, і лепш для нас, як і для акцёраў, бо ўсе хваляванні не адразу зыходзяць, так? Таму што калі ты першыя нейкія там гукі произносишь, все, ты у контакт уходишь, и все, и табе лёгка играть его. І як бы я іх настраиваю сам, ну, як мои сябры. То есть я не параўноўваю, я становлюся, вот, 11 класс, я 11-классник, там, 8 гадоў, я таким становлюсь, и мне здаецца, ну, і мне неяк лёгка гэта. Ну. Ну а водгукі вось якія ўжо былі? Таму што тое, што я чуў, водгукі толькі станоўчыя, ніякай крытыкі не было. Людзі зачараваныя просто спектаклямі. Вось да Мішы падыходзілі ўжо? Нет. Не? А хто пра крытыку скажа вам? А Міша, можа, напэўна, хаваецца, таму што у антракце заўжды Віктор Ігнатович, ён стаіць і слухае, што яму скажуць. Ну да, я как-то не очень люблю. Ну, когда плохо, я послушаю, а когда хорошо, мне как-то, не знаю, я не знаю, как реагировать на эти вещи. Так а як даведацца, добра ці дрэнна, калі не слухаць? А и кто-нибудь потом скажет. Абавязкова. Ну, мы ж уже сказали. Мы же сказали уже, все нормально. А Виктор Игнатович як поставився? Ему нравится. Ну так, без таких «ах». Не, ну как, он очень переживает по поводу того, что он сказал: «А тебе не жалко, вот, что ты сделал вот такой хороший спектакль, а его скоро не будет?» Я говорю: «А почему?» Он такой: «Ну потому что». А я что, афишу больше не поставлю? Ну, аптымістычна. Не, ну потому что, говорит, потому что, ну, седьмые, восьмые, девятые Тяжко классы, продавать. Да, они как-то очень мало их в театр вводят. И для таких, для подростков, говорит, спектакли, они очень мало у нас идут. Ну, я думаю, што яго можна ставіць таксама ў вячэрні час, лёгка, як для дарослых, і ён пойдзе. У нас на премьеру пришло, наверное, из детей человек 10. Весь социальный зал были взрослые люди. Гэта рэўнасць, напэўна. Не, Не знаю. гэта абставіны сучасныя. А зараз вось, ну, вы назіраеце так за Мішам, што ў ім больш зараз, рэжысёра ці акцёр ўсё ж такі яшчэ прысутнічае, ці рэжысёр уже перамагае? Зараз не да Мішы Такі пытанне, цікаве а да людзей, хто яго. Ну, цікавае пытанне, конечно. А мне здаецца, 50 на 50. Да? Ну, не, хаця вот калі браць Мішу як рэжысёра, як кажуць, ну, сняў нейкае кіно там, і першы, а уже другі неяк так сяк, а Міша уже які там чацвёрты, чатыры спектаклі паставіць, і мне здаецца, яны усе ідуць неяк па нарастаючай так. Таму, як сказаў ягоны бацька, што сказаў, што Раптоўна. Скоро ён не абуціся, таму што Міша начаў наступаць, напэўна. Не, ну так, это такі жарт, але мне здаецца, Міша добры рэжысёр, і ўсё будзе добра. А колькі раз вы ўжо паказвалі гэты спектакль? Можна палічыць? Адзін. Два. Адзін ці два? Не, Два разы. Сдача, премьера и два спектакля на детей. Вы будзеце яго неяк змяняць, ці мы калісьці ўжо пыталіся пра іншыя спектаклі? Спектакль здан, всё, нічога больш, ніякіх змен не адбываецца. Што? Змяняць што? Не, Ніякіх змен не адбываецца. Не адбываецца. Ён жа ідэальны. На што? Іван, я не Не, ну разумею. я не бачыў, прабачце, я не паспеў вось ні на першы, ні на другі паказ. А ты бачыў уже? Ты быў? Ну, відэа, на жаль, відэа, што. ну. А, дарэчы, калі ў чацвер, так? Да. Будзе паказ. У гэты чацвер будзе спектакль. А у мяне будзе прямы эфір. Ну так, калі цікава. А гэта з раніцы. У А, першай так? палове дня, не трэба тут зараз пра эфіры. А вось скажыце, ужо зараз да Вольгі з Дмітрыем пытанне. Ці падыходзіў ужо да вас Міхаіл з нейкімі новымі прапановамі і новымі ідэямі? Ну, пакуль Кажа, вось гэтага спектакля не будзе Ну, хутка. разумееце, пакуль Віктар Ігнатавіч там праводзіць рэпетыцыі сваіх спектакляў, ён ціхенька раз да вас і там: «А давайте там пятый юбілейны, у мяне ўжо першы юбілейны спектакль на падыходзе. Давайте папрацуем». Ёсць нейкія задумкі? Ну, ведаеце, размовы размовамі, Ён яшчэ ідэй, выношвае. канешне, шмат, але ж усё ж такі ёсць дзяржплан. Усё ж такі ён дыктуе часам і тэматыку спектакляў, і прыходзіцца выбіраць нешта. Ну, пакуль што мы не ведаем, што будзе наступнае, пакуль што гэта да. Дмітрый таксама яшчэ. Дмитрий с Виктором Игнатьевичем делает спектакль. Да, мы робім Які? зараз. Ну Да. зараз да. Ну, можна крыху. Гэта вельмі цікавы Дзіцячы будзе такі. праект. Да, гэта вельмі сацыяльна важны будзе нават праект, а не толькі спектакль. Ён будзе створаны ў супрацоўніцтве з дзецьмі з Браўлянскага онкацэнтру. Вось гэтыя дзеці, там дзейнічае студыя анімацыі, і яны робяць відэапраекцыю для нашага будучага спектаклю. І мы вось гэта будзем так пазіцыяніраваць як сацыяльны такі нейкі праект. Вось спектакль пра дзіцячы свет, як яго захаваць, да, вось гэты цуд дзіцячага света ўспрымання. Ну і анімацыя, яна таксама цудоўная, таму што яна маляваная дзецьмі. Ну і таксама Дмітрый у сваіх эскізах, ён выкарыстоўваў гэтую стылістыку, то есть спектакль будзе нібыта намалёваны дзіцячай рукой. Ну, гэта круто. Да, ён Гучыць ужо называецца «Мой цікава. вялікі і маленькі дзядуля». Як вялікі «Мой маленькі вялікі маленькі дзядуля». Гэта моя п'еса па ідэі Сергея Рублеўскага, вядомага нашага Наш, журналіста. так. Да. Ён напісаў дзіцячае апавяданне, ну і яно натхніла мяне. Дарэчы, у Сергея Васильевича літаральна некалькі дзён таму народзіны былі, там мы можам павіншаваць яшчэ і Сергея Васильевича з народзінамі. І тут такая нагода. Дзякуй, Вольга, дзякуй, Дмітрый, вам поспехаў. Мы зараз паглядзім яшчэ адзін урывачак са спектакля, і яшчэ новыя госці чакаюць у студыі. Калі быў жывы мой бацька, мы заўсёды хадзілі на іпадром. Хочаш паставіць на якога-небудзь коніка? У мяне ж няма грошай. Але ж я бачыў, як ты знайшоў манету. Я вас не ведаю. Затое я цябе добра ведаю. Цім Таллер. Давай хутчэй, пакуль не зачынілася акенца. Я прынясу табе удачу, Цім Таллер. Удачу. Увага! Коні на скаковым коле, метка дистанции 2000. Група лідараў перадолела паварот. Эктатонус у лепшай кандыцыі. Бурбон намотался шмат метраў на павароце. Неэфектыўная тактыка. Што адбываецца? Эктатон спатыкнуўся і скінуў жакея. Навічок Цэнтал лідзіруе на 6,5 карпусоў. І вось, з перавагай у 6 карпусоў трыумфальна фінішуе Сатан! Глядзіце, гэтаму хлопцу прываліла такое шчасце, а ён хрыкае. Хлопец, ты чаго? Няўжо ты не рады? Але ж не твой выйгрыш, я б цэлы год смяяўся. А ён ранее, паглядзіце, хлопец, да ты багацей. Гэта ўсё тваё! Разумееш? Колькі ж мне грошы далі? Мы вярнуліся ў нашу студыю, і ўжо госці памяняліся, яшчэ дадаліся. Гэта вядучыя майстры сцэны беларускага тэатра «Лялька» Яўген Гусеў і Валерый Зімніцкі. Вось Валера у нас той самы злодзей, ён у нас барон. Барон, Валер, ну, Схавалі за так, ну, як такая думка заўжды, да, што ну, злодзея прасцей сыграць, чымсьці, ну, за нейкую там камедыйную ролю ці там, ну, за каханай там дзяўчыны. Вось як са злодзеямі? Я вообще люблю всякую нечисть играть. Да. Нешта тут няёмка стала. И когда я узнал, что Миша І делает нешта ён этот. круціць там у руках, да? І з іголачкай. Когда Миша сказал, что он берет это произведение, я ему сразу сказал: кого ты берешь на Тротче? Потому что произведение мне это очень нравилось всегда, в детстве еще. Фильм вот этот шикарный наш советский, да? Какая хорошая история вообще Тротче сыграть. Говорит: ну, играй. Ну, а Міша ж ведае, што, да, там са злодзеямі Да, всё. постоянно Як ён можа вот эти. адмовіць? В принципе, Ну не. да, конечно, проще. Зло играть проще. Его больше. Как бы. А вось гэтае вось тое, што вы рабілі, я не магу паўтарыць гэтую пластыку. Вось так. Гэта ваша прыдумка ці вам гэта? Это Дзіяна Юрчанка, я так разумею. Да. І ёй прывітанне таксама. І вялікая падзяка. Яе ў сацсетках няма, можа, хоць тэлебачанне глядзіць, і Дзіяне вялікі дзякуй. Глядзіце, ну, пра Віктора Ігнатавіча мы ўжо ўсё высветлілі, да, наконт рэўнасці яго. Глядзіце, ну, Міша так вакол сябе згуртаваў моладзь, да, моладзь. А як вось? Што? Ну, не Моладзь, зусім. моладзь. Нехта сумняваецца, ці што? А хто сумняваецца? Ну, няма рэўнасці з боку вось акцёру, ну, акцёру аксакалаў такіх вось ужо, хто з самага першага дня заснавання тэатру, і што так, Міша, а там, ну ты ж і мне б Ты там ж хоць ведаеш, хто сапраўдны злодзей? Ну, я не знаю, кто что думает, но вот так вот прям в лицо, в открытую не говорят. Может, ребята слышали где-то что-то, я ничего такого. Нет, ничего, ну вот. А нет, нет. Просто получается, что вот эти ребята, мы с ними уже Юрий второй Адамович, я им ничего не сказал. Мы с ними уже второй спектакль сделали. У нас поменялась только актриса. Была Анна Степанец в спектакле «Сказки про сказку», а сейчас Ольга Лазебная, а ребята те же. Ну, а Яўген, да вас такое пытанне. Ну, гэта в прынцыпе, да ўсіх такое. Ну, вось Міхаіл Клімчук, зараз зноў Міша пакуль маўчыць, ён, вось Міхаіл Клімчук як рэжысёр. Хто ён для акцёра як рэжысёр? Ну, я думаю, тут усе выкажуцца. Ну, там не ведаю, дыктатар, бацька, сябра, ці там нейкі просто душэўны суразмоўца. Вось. Не, ну по сравнению с Виктором Игнатьевичем, по сравнению. Осторожно. Миша, конечно же, ну, это друг. Виктор Игнатьевич, он более требовательный, у него, можно сказать, железная дисциплина. У Миши тоже дисциплина, но мы как-то себя чувствуем Более повольно. Более повольно, да. И поэтому. Однозначно, Ну, это сябра. И там интересно работать, и здесь по-другому с Мишей, и тоже в этом есть что-то другое. Ну вот, а Валерый? Я солидарен. Цалкам згодны. Тады пытанне, а што значыць вось гэтыя людзі для вас? Яны вашы акцёры, сябры, я не ведаю, Нам працоўнікі. Цікава. А актеры, тире, сябры. Ну, першыя акцёры. Ну, Ці тут, ну, просто знак роўна ставім ну, і. да, можно так, 50 на 50. Ну вось амаль на самым пачатку спектакля адзін з герояў кажа такую рэпліку, што людзі ў вялікім горадзе, у якіх мала грошай, становяцца пахмурнымі. Да? Як вось, ну, Віцебск, наколькі ён вялікі ці невялікі, гэта можа тычыцца увогуле вось такі выраз адносна нашага горада? Да, мне кажется, в любом городе, когда у людей мало денег, они становятся какими? Хмурными и зайздроснымі. Хмурнымі і зайздроснымі. Все Ну, ж таки. ты же начинаешь: вот у того машина лучше, о, он одевается лучше, у него денег побольше, а у меня почему так мало? А ў яго спектаклей болей. Каждому свое. Я не так, а у яго спектаклі, а тут не так. Ну, вось просто пытанне, уздымаецца заўжды там смех і грошы, так вось, што, ну, ёсць нейкі моманты ў жыцці і каштоўнасці, якія, ну, грошы не патрабуюць. Але все ж таки вось для вас што, смешныя грошы ці кар'ера з шалёнымі грашыма? Я не знаю. Гэта да ўсіх. Ну, я не знаю, я не про деньги. Не. Нет, у меня никогда такого не было, что. Да. Ну, деньги, да, деньги — это же средство для исполнения каких-то своих целей жизненных. Это просто средство. Так. Ну, таксама. Там яшчэ ў спектаклі ёсць такая фраза ў мяне, што да сапраўдных багаццяў, такіх як шчасце, мір, чалавечнасць, грошы дачынення не маюць. І таму гэта калі так удумацца, это сапраўды так. Ну, грошы ёсць. Бывае, чалавек з грашамі, больш там мільёны яго, но ён будзе несчасны. І людзі, якіх, ну, не маці, мала грошай, яны духоўна неяк будуць багатыя і шчаслівейшыя. Таму, безумоўна, грошы вялікую, ну, ролю гуляюць у нашым жыцці. Без іх мы тоже не можем жыць, але надо спокойно к этому относиться. Галоўнае — любіць сваю працу, мне здаецца, любіць людзей, якія цябе акружаюць, і тады табе будзе не да гроша, не да грошай. Ёсць што дадаць вось нашым Валеры, Яўген? Мы цалкам згодныя. Просто деньги не должны быть целью. Если у человека деньги цель, то плохо очень все с человеком. І гэта кажа галоўны злодзей, нагадваю. Галоўны злодзей. Ну а сітуацыі зараз жа, ну, шмат і раней такое было, але зараз шмат запрашаюць і рэжысёраў, і акцёраў таксама. Ну, напрыклад, як у балеце, што запрашаюць у іншыя тэатры. Так, для выканання ролю. Ёсць такія прапановы зараз? Ці гэта не пра наш горад, не пра нашу краіну? Такія моманты. Каб, ну, як вось Напрыклад, з еўрапейскага нейкага тэатра запрашаюць там вось злодзея ці там вось Яўгена, ці Мішу, каб ён прыехаў, пастаўце, калі ласка, для нашага У тэатра Еўропе, спектакль. здаецца, зашмат злодзеяў. Там сваіх Да, хапае. сваіх хапае, так. Нет, Нет, у нас таких нема такого прапаноў. нет, не было. А калі, Что факт. но калі ну, уявім, што ёсць, ну, сапраўды, паміж тэатральнымі шмат жа нават у драмтэатр прыязджаюць нейкія рэжысёры Ну, і да. ставяць тэатры. Згубілі ж аднаго, так, з лялькі акцёра, каго? Козлова, здаецца, Сбег, так? сбег, да. Збег. Сам сышоў. Трымалі, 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 сбег. трымалі, Ну, он збег. еще поступил, понимаете, он поступил в ГИТИС на отделение драматический актер, и вот, в драматическом театре нашем нужны были актеры, и он сказал: «Ну, я на драму поступил, там нужны актеры, здесь у меня нету драматической практики, я пойду туда». Ну, это его выбор. А гэты спектакль могуць пабачыць у іншых тэатрах, калі, ну, я не ведаю, ці плануеце вы паўдзельнічаць з ім у нейкіх фестывалях, паказаць? Вось ён такі фестывальны, вось ён падыходзіць под гэты фармат, каб Да, подходит. Падыходзіць. Да, и с удовольствием куда-нибудь поедем. У нас вот мы так как-то в Калининград очень так частенько стали заезжать на фестиваль у них раз в 2 года. Вот в следующем году будет фестиваль у них. Я думаю, ну, либо «Сказки про сказку» туда отправить, либо вот Тима Таллера. А я памятаю, калі «Город клоуна Піка», здаецца, так, быў першы спектакль, і ўсе акцёры, хто быў задзейнічаны, узгадвалі тое, што вельмі нестандартна адбываліся рэпетыцыі і чытанні, што гэта адбывалася нават па-за межамі сцэны. Да. Зараз нешта адбываецца такое? Вось рэпетыцыйны працэс, ну вось зараз да акцёраў, напэўна, пытанне больш. У параўнанні зноў-такі з Віктарам Ігнатавічам і як работаць з Мішам. Адбываецца. Ну, Миша, это читки у нас проходили читки у нас, летом, репетируем. Ну, Мгм. где читки проводить? Вышли на улицу, кофе, сидим, красота, деревья А растут. ва ўнутраным дворыку ці каля хаты? Пока во внутреннем. На свадьбы мы тут все читаем. Можна было нешта паставіць. Ну, такая практика у Миши есть. Ну, чего летом сидеть в душном помещении? Мгм. Гэта неяк, можна сказаць, яшчэ і збліжае. Ну, то есть мы не сядзім там у адным закутку, а ну, это таксама нейкая Ну, гэта ж не дысцыпліна ні разу. Не, дысцыпліна. Ну, Не, всё равно- дысцыпліна можа і на вольным паветры быць, чым. Не, ну все же взрослые люди. Так. А и как бы зачем взрослого человека, как ребенка в детском саду, брать за ручку и куда-то вести? Он же сам понимает, что он пришел работать. Мы работаем над новым Мгм. спектаклем. Ну ты же не пятилетний ребенок, ты же сам понимаешь, что вот работаем, все, читаем, обсуждаем, что-то выясняем, ищем, копаем. Ну, а если ты пятилетний, так, ну, я не знаю. Ты не в Ну, надо спектакле, наругать, значит. Ну, вось. Нет, ну чыткі у нас праходят, там нейкі ёсць перерыв. Мы пошли, ну, сустракаемся там праз 10 хвілін. Все, праз 10 хвілін все прыйшлі. Всё на месте. И это, ну, не важно, ты на сцэне ці. А чаму зараз піша так на Вось Яўгена, гэта на было Яўгена? такое. Чаму так? Што гэта Все азначае? нормально, молодцы. 10 минут, через 10 минут все пришли. Ну, обычно через 5 приходили. Даже не уходили, сидели там. А вось гэтыя чыткі, яны увесь дзень займаюць, так? Спачатку? Ну, Ой, там дня 3, ну, может. А Смотря то и какая больше можно пьеса, быть. там, может, и неделю. Да. Это все ну, от сложности. Как бы у каждого же есть свое мнение по поводу, вот, допустим, прочитали кусок, вот что здесь происходит. У каждого свое мнение. И из этих всех мнений как-то пытаемся вот к чему-то прийти общему, чтобы для всех это, чтобы все это приняли, для всех это было понятно. А вось на гэтым этапе змяняюцца акцёры ці ўжо Не. Не. Ну вось, Валер, як, напрыклад, вы лічыце, гэта стварэнне спектакля, гэта ўсё ж такі калектыўная праца, ваша калектыўная праца вось тых людзей? Ну, конечно. Ці ўсё ж такі Спектакль — это коллективное дело, но должен быть капитан корабля. Вот Мгм. капитан корабля, который показывает курс. А матросы уже там что? Мачту, парус, и все, работаем. А Калектыўна. як адразу паставіліся да вось выбару гэтага твора? Калі вось Міша прыйшоў і сказаў, што так, робім Ціма Талера. І такі, Блин, давай, может, что-нибудь прасцей, там, ну, каб там парагатаць, а не вось. Наоборот, казалось, что это проще. Ну, довольно-таки понятная пьеса, и все. А в процессе это очень сложно оказалось. И еще боялись мы перетянуть что-то из фильма в образы, в актерские. Это я лично не смотрел, наверное, недели две не смотрел, как репетиции уже начались. Потом все-таки Не стрымаўся. Славянский базар, перерыв, и все. И Ну, Міша сказаў не глядзець, але я глядзеў. Я Вось яна дысцыпліна. Не, У той же дзень. Не поверыце, так. Вы ступілі на гэтую Ну, я слізкую паглядзеў, дорожку. там две, ёсць расійская і ёсць нямецкі. Да? Немецкий, да. Немецкий. Немецкий он более новый, с 17 года. Вот. Ну, мы ведаем савецкі, напрыклад, не Ну, вот, есть немецкий, вот, ну и, не, ну, и я, Ничего он оттуда я, не взял. Я то ничего не взял, але добра, что я паглядзеў. Ну. А, Валеры глядзелі? Нет, не смотрел. Не. Вот все хочу посмотреть. Вось адзін і дысцыплінаваны чалавек, які все Врет, паглядзелі. врет. Валера не глядзеў. Галоўны злодзей, нагадваю. А добра, зараз вось мы ўжо у Вольгі і у Дзмітрыя пыталіся, ёсць нейкія такія думкі, можа, свае думкі, што падыходзілі і казалі: «Міша, давай вось зробім такі спектакль». Нейкі твор уже можа, Ну, что-нибудь у вас новое. ёсць, так, А, новый, так, што новый. новенькае, Новыя, так. новыя, новыя ідэі. Ну, у іх, як у рэжысёраў, у іх сваё ў галаве думкі. Да. Ну, нешта, ну, на кшталт детского. Ну чего вот вы не предлагаете? Подошли бы, сказали: «Вот есть такое хорошее произведение. Давай Я сделаем». хотел Мишу все просил, каб ён Айбаліта там поставил. Ну, я же «Колобок» цудоўны. И «Колобок», «Колобок» у нас есть у у нас нас. же «Колобок» есть. Зараз все. Хочется больше, ну, такое, ну, как для таких маленьких, ну, классику такую. Ну, или Миша, ну, не ведаю, что. Нема пьес, говорит, да? Ну, Міш, сапраўды зараз вось што ў галаве? Ну, зразумела, калі спектакль ужо ёсць, ён гатовы. Ну, это ж як дзіця нарадзілася, яно жыве, канешне, Ну, трэба да. выхоўваць, але, ну, трэба рухацца далей. Штосьці ёсць, нейкія задумы? Задумы Не есть, скажу. Но такие не конкретные, да. Ну, думал, ежик и медвежонок. Но я читаю эти сказки и смотрю, думаю, ну там как-то. Ну, які Козлова, так? Да, про ежика и медвежонка. Ну, там как-то все очень смутно. Сказки ни с чего не начинаются, ничем не заканчиваются. Я думаю, это сейчас все думать надо, это несколько сказок надо слепить в одну. С чего-то начать, чем-то закончить, чтобы зритель не просто посмотрел какую-то милоту и для детей непонятную философию, а чтобы у них что-то в голове осталось, к чему все это было, для чего все это им рассказывалось. Это очень сложно, поэтому я как-то сейчас отложил ежика, медвежонка и что-то другое. Пока не знаю, что. А вось, ну так, апошняе, напэўна, пытанне, ўжо ж часу няма амаль што. А ці былі такія сітуацыі ў жыцці, калі сапраўды прыходзілася сутыкацца, што вось ці застаешся, ну, з любімай працы, ну, вось як тут алегарычна, са смехам, ці з нейкім матэрыяльным такім матэрыяльным вялікім здабыткам? Ну, вось так і пойдзем з Валеры. Да как бы нет. Ну а как без любимой працы? Просто, ну, работа-то это жизнь. А если ты... Человек должен быть счастливый. Значит, надо заниматься тем, что тебе доставляет удовольствие. Карацей, смех. Абіраеце адразу смех. Ну да. Не банкноты, не там кар'еру недзе шалёную, а вось тое, што ёсць зараз. Ну, Увогуле ў тэатры працуюць жа людзі, якія любяць скорее, ну, сваю працу, таму што калі браць банкноты, як вы кажаце, і тэатр, это ж зусім не саўмесна. Несумяшчальна. Не сумяшчальна. Таму Если театр начнет или актерство, актерская профессия начнет приносить большие деньги, кто же от них откажет? Но смех же никто не исключает при этом. Вынік рэжысёра, ён самы Потому что галоўны. актерская профессия — это, ну, удовольствие. Вряд ли кто-то идет, не получая от этого удовольствия в эту профессию. Цудоўны фінал, я так разумею, да? Вось лепей не На гэтым прыдумаеш. Дзякуй, сапраўды, дзякуй, што прыйшлі. Дзякуй за спектакль. Я думаю, што яшчэ людзі паглядзяць, і хто не прыйшоў, атрымаеце яшчэ і на наступным тыдні, так, яшчэ будуць паказы. Таму прыходзьце, вам дзякуй за працу. Сапраўды атрымалася шэдэўральна. Як зараз шэдэўральна. Мы не бачылі, але Не, я бачу. Не, Бачу, ты не, ты на відэа не, бачыў. Все равно бачу. Ты ўвогуле В не бачыў. четверг в 10 и в 12:30. Во, это не прамыя эфіры тебе. Все, дзякуй, поспехаў, ну і, конечно, чакаем новых спектакляў, новых задумак і каб смех ён смех і падзяка за гэты смех таксама была добрая і такая, ну, Ну, выдатная. вам вялікі дзякуй. Таксама. Спасибо. Дзякуй. Ну і зараз нам будзе не да смеху. Не да смеху. Не да смеху, таму што зараз будзе у нас Александр Карнман, і будзем нешта абмяркоўваць і сур'ёзнае. Вось так. Мне кажется, когда сейчас вот так стоишь возле дороги, тебя больше считают за идиота, чем за человека, который пытается поймать такси. Потому что все уже изменилось. Система вызова такси теперь в основном только через приложение, ну или позвонив по короткому номеру. Так вот, не всегда эта система работает лучше, чем старая добрая вот эта, я вам так скажу. И сегодня это надо обсудить. Поехали. Как всегда красивой быть? Это надо обсудить. Как кредиты погасить? Это надо обсудить. Как удачно пошутить? Это надо обсудить. В общем, быть или не быть? Это надо обсудить. У нас сегодня тема очень насущная для тех, кто пользуется услугами такси. Дело в том, что сегодня с утра меня в прямом смысле выбесил один таксист. Как Ну, это не новость, потому что у меня тоже наболело вопросиков к Ну, этим давайте товарищам. начнем с того, что мы все люди человеколюбивые. Да, очень. Мы любим как бы Мы любим людей, давайте Мы так, любим это уже людей. хорошо, в первую очередь. Да. Но иногда среди людей, которые обитают вокруг нас, таких вроде бы добрых и хороших, есть те, кто может выбесить и которые могут поступить не очень красиво. В общем, я собирал ребенка в сад, машина сломалась, нужно было успеть к завтраку. В общем, вызвал такси. Уже, в принципе, мы надевали куртку, там, пытались все это, эти сапожки, шнурочки, всё вот это вот. И тут? И тут звонит мне такси, говорит: «Ну, вы выходите?» Я говорю: «Да, все, выхожу, без проблем». И тут ребенок захотел в туалет. Ну, это ж стандарт, нормально. да. Бывает, Это ж нормально. Это надо снять себе верхнюю одежду. Всё, Потом, в общем, мне кажется, сняли, обратно одели, Да, всё. сходили, обратно одели. Выходим на улицу, холодно, таксист уже уехал. Я звоню: «А куда это вы уехали? Вы же сказали, что подождете». Ну, так а что мне это платное ожидание, когда 1 минута 10 копеек? Что это мне даст? Ну так это ваша система, вы в ней работаете. То есть, получается, человек сделал так, что ребенок опоздал на завтрак. Правильно? А когда ребенок опаздывает на завтрак, Вообще, это день вообще не закладывается. Есть такое слово? День заложился. В День заладился. некоторых садиках родители, у которых дети опаздывают на завтрак, на горохе стоят. Да, на гречке, на коленях. Ну, видите, у вас мы в разных Но садиках разные ходим. У кого гречка, у кого Нет, горох. на самом деле, давайте серьезно, а то мы опять в шутки скатываемся. Дело в том, что человек, наверное, да и неплохой. Действительно, ему невыгодно стоять было, ждать меня, но система, получается, Нет, ну, несовершенна. Ну, если было бы невыгодно, дороже, было бы хорошо. невыгодно тебе. Нет, ну подождите, Можно выгодно сделать чуть невыгодно. дороже. Ну что значит выгодно невыгодно? Могла бы быть другая ситуация, ты бы мог действительно опаздывать на какой-нибудь поезд, который бы уже не вернулся. Или самолет. Либо чего? самолет, А да. у меня я опоздал на поезд. И это не Таким связано образом. с такси или связано? Нет, связано. Так, такси. Я долго ждал. Мне говорили: «Да, вот-вот-вот». Ну, это было там несколько лет назад. Но мы говорили: «Да-да-да, вот-вот-вот-вот-вот-вот». Была история простая. Получилось как? Таксист, во-первых, не приехал по маркеру. Он остановился совершенно в другом месте. Вот, с другой стороны здания. Я начинаю идти в сторону такси. В итоге смотрю, у меня заказ. Приложение. Он увез другого человека такой. Заказ принят, и он едет куда-то. И я смотрю, у меня списываются деньги. Я не понимаю, а приложение, дело в том, что и нет номера, куда позвонить. И с кем я не разговариваю из таксистов, говорю: «Вот слушайте, ну вот такие истории происходят, ну сколько-то можно. А вдруг вот мне в больницу надо было срочно?» На самом деле проблема вот в чем. Система сейчас, которая вызывает такси, приложения, разные способы, они не до конца, мне кажется, совпадают с реалиями, которые мы видим. Потому что действительно, Да, человеку нужно было уехать сегодня, вот, например. То есть ему невыгодно было ждать меня столько минут. Ну, сделайте немного дороже время ожидания. Я не против, но не уезжайте. То есть вы делаете гораздо больше неудобств, чем я бы заплатил. Я бы лучше заплатил. Да, с другой стороны, я тоже понимаю таксистов, вот, потому что довольно часто, ну, что тут греха таить, отказываются многие ехать. Ну, то есть вызывают, да, такси приезжает Да, по адресу, а это никто не частая едет. проблема. То есть, ну, это... А некоторые вызывают сразу несколько. Кто быстрее приедет. Да, ну, да, это тоже я тоже- некрасиво. Сейчас я расскажу конкретно топ этих моментов, которые мне просто ужасно не нравятся в такси. Первое. Это когда стоимость поездки не совпадает финальная с той, которую тебе показывают в приложении. Это очень, очень ужасно. Бывает и такое. То есть ты видишь, что поездка будет стоить, допустим, 5,60. У меня был конкретно такой случай, после которого я очень долго ругался на одно конкретное такси, не буду называть. Короче, поездка была 5,60, приехал я за 7,20. Мне не жалко было переплатить, мне жалко было попасть в неловкую ситуацию, если бы у меня не было этих денег. Да, и дело не в деньгах. Или неловкая ситуация, или просто такая, знаешь, человеческая несправедливость. А почему? Второй момент, который меня бесит ужасно в такси, это время подачи машин. Я знаю, что есть такой ход, который часто меня тоже просто выводил из себя, когда пишут, что время подачи машины 1 минута или там 2 минуты, а машина едет сколько угодно. То есть напишите правду, рассчитайте, это же рассчитывает приложение, сколько примерно будет ехать автомобиль. Потому что они, я так понимаю, этим завлекают тебя, чтобы ты не отказался, чтобы ты остался именно на этом приложении, на этом заказе, ждал машину, а машина уже едет, ну, 1-2 минуты, 4, 7. Звонок? Да, есть звонок, давай поговорим. Ну, давайте, ладно. Здравствуйте, как зовут? Руслан. Руслан, ну давайте, Руслан, свое мнение, Руслан, нам скажите, важно. вы случайно не в такси работаете? Мнение профессионалов мало в этой профессии, они редко встречаются. И чтобы изменить эту проблему, надо почаще им про это напоминать. Если он едет, как свинья, жрет семечки, под ноги бросает, надо ему про это сказать, что ты как свинья, ты на рабочем месте, блин, веди себя нормально. Ну, Руслан, молодец. Видимо, тоже столкнулся с проблемой Если ты недавно, работаешь, возмущен. делай свою работу. Он возмущен. Спасибо, Руслан. Кстати, делай свою работу хорошо, это важно. Вот на Viber пришло тоже сообщение. Я, как бывший таксист, и по полчаса ждал, пока детей оденут и выйдут. Можно просто предупредить, что выйдете попозже. А так таксист, в данном случае, как я понимаю, Саш, твоей истории, был неправ. Звонить в диспетчерскую, и пусть водитель со скидкой или бесплатно везет. Кстати, еще есть такая тема. Водитель пишет: все, я подъехал, да, ну в приложении водитель подъехал, выходите. А он еще не подъехал. Это очень, очень четко палится, когда ты уже давно стоишь на этой точке. И типа бесплатное ожидание уже включено, типа уже капает счетчик, когда уже начнется платное ожидание, водитель уже подъехал, ты стоишь минуту, и водитель фишечка, заезжает во двор. Да. Ну, в общем, нам нужно как-то резюмировать все, что мы тут наболтали. Я думаю, что нужно мириться с таксистами, в первую очередь, и всем владельцам такси, а также, ну, мы не достучимся до больших сетей, стараться как-то менять приложение, чтобы и клиенты были более довольны, и таксисты были довольны, не уезжали, и не ругались, и не думали, что мы опять такие будем добрее, мы вот к этому приходим, будем добрее. А со стороны пассажиров тоже надо быть, вот правильно, добрее и более ответственными. Если, коль уже вы решили ехать на такси и вызвали такси, то, ну, дождитесь и едьте. Руслан там, кстати, сказал такую очень такую важную, мне кажется, мысль одну. Ну да, помимо неважных. Он сказал, что нужно говорить об этом. О проблемах нужно почаще говорить. Поэтому мы обсуждаем. И пусть, возможно, мы ничего не изменим, но зато поговорили об этом вслух. И это было круто. Это надо обсудить. Опять мы пришли к тому, что нужно быть просто добрее друг к другу. Нет, на самом деле, уважаемые службы такси, давайте делать свои приложения более качественно продуманными. Пожалуйста, и все будут довольными. И пассажиры, и водители такси. На сегодня все. Мы это обсудили. Пока. Ну, вось калі праблему немагчыма вырашыць, яе трэба абмеркаваць. Ну вось знаходзьце Александра Карэнмана ў сацыяльных сетках і прапаноўвайце вашай тэмы. Хутка пачуць іх на радыё Віцебск. Ці едзеце ў таксі, прапануйце мы тэмы. Сапраўды. Ну што ж, восень ідзе, і гэта наша таксама фестывальная пара, і ўжо на наступным тыдні распачне сваю працу фестываль аўтарскай песні «Віцебскі лістапад» з 17 па 20 кастрычніка. І сёння якраз для вас выступіць удзельніца тэатра студыі аўтарскай песні Цэнтра культуры «Віцебск» Юлія Гусакова. Нясумнага вам вечара, пакуль. Усяго добрага. цветы, каб не паліць бяздумна масты, каб не прасілась сэрца, замаўчы, навучы мяне, навучы, навучы мяне жыць, як і ты, каб не вілісь над галавой крумкачы, каб не хацелася цябе ўцякчы, навучы мяне, але зноў будзяць думкі кроў, будзяць думкі кроў, стынуць мае жылы, але зноў мучаюць мяне, не даюць мне спаць, адымаюць сілы. Хто б сказаў, дзе знайсці адказ, як знайсці адказ, што са мной такое, бо кожны раз я ўсё раблю не так, ўсё раблю не так, я ўсё раблю не тое. Навучы мяне жыць, як і ты, бо я даўно заблукала ўначы і не ведаю, як далей жыць. Навучы мяне, навучы, навучы мяне жыць, як і ты. Я за табой гатова ісці, усе нягоды перамагчы. Навучы мяне, але зноў будзяць думкі кроў, будзяць думкі кроў, стынуць мае жылы, але зноў мучаюць мяне, не даюць мне спаць, адымаюць сілы. Хто б сказаў, дзе знайсці адказ, як знайсці адказ, што са мной такое, бо кожны раз я ўсё раблю.